Waangalizi watukufu wa Info du Nord, amani na usalama hule na karibu mdjundrao. Ama ne namna rasabiki rimwonesaoni le pare la lami lalawa randzi de o rond-point ya Djomani ya Mbude, waswili harumwa omdji mtukufu wa Helenje ya Mbude. Le pare linu amfikiri ukaya ehazi yahayo isa yende na ufariki, wakati kao rimwonesani mbapvi zenu kao za waswili. Rimwonesani mbapvi ha ushashi, uliho nde namna heze hazi, namna ikao riziparisa rizidungu, ana kwa ana, kaduka namna na résumé, kusema le suala linu. Nge pvanu wakati nda winu wonga ridunga wo harumwa pvanu rond-point ya Djomani, mana namna rimwonesaoni ngasi pvanu rond-point ya Djomani. Rond-point ikao ndo wabadi ya iziraru za uheya, za hwenda Mitsamihuli na hwenda Moroni. Baada yapvo, ziraru zinu zihe harumwa le pare ikao rikari redjei rimwonesani zo harumwa wakati wa kamshashi pvanu, le pare la lami lalawa randzi pvo rond-point ya Djomani, waswili harumwa omdji wa Helenje ya Mbude. Nge holiho ngasi pvanu rimwonesani mbapvi namna ikao nde ze hazi zilio. Nge ngamfikiri ukaya tabu handisa upvunguza. Tabu handisa upvunguza harumwa emidji inu. Tabu ikao isa iroha mbapvi, ba ingwe hazi inu ikaufanyiha ha bicouche. Ha bicouche, ntsudjuwa nambe pvanu inu première couche, ntsudjuwa nambe inu deuxième couche, ntsudjuwa nambe pvanu hisa, aswilan, hazi omuhimu isa ifanyiha, he namna inu wandru magari ya libéré wangapvirao. Sha mfikiri uka pvanu hazi kedjahisa. Sha ilo wadjibu rimwoneseni mbapvi ukaya ngasi Djomani ila Mbude wakati nda unu wo, ili rimwoneseni mbapvi. Pvanu rimwonesa osoni mwa ndrongo hama nda zinu. Iyo nde mana rimwonesao ukaya ngasi Djomani ya Mbude, rimwoneseni mbapvi le pare la lami lalawa randzi Djomani ya Mbude, uwaswili harumwa mdji mtukufu wa Helenje. Ngaredjei iyo pvala rilaho siha, apvaha ngareheyao mbapvi rimwoneseni ehazi, ye namna ikao ndo yafanyishiha. Ikao e direct yahatru kena uka direct ya dakika zindji, ngedjo kana 5 minutes. Ndo windji hayo, ili omuhimu mwelewe ukaya ehazi ngefanyishihao, au isa ifanyishiha. Nyi wandru mlo hule mlio harumwa le bavu la Mbude, mlio hule na karibu, ukaya emahutadjio makao yatsaha yafanyishiha, bali yafanyiha ndo yafanyiha nayi, omuhimu emahutadjio yafanyishiha. Le pare lalawa randzi Djomani la Mbude, uwaswili harumwa mdji wa Helenje, lisa lifanyiwa. Izo karina kudja uritarajamu rambe lifanyiwa ndo au lifanyiwa nayi, omuhimu zintsi ndizo zakaya zetabu zilawa. Karitsudjuwa inde mahutadjio yahanyu, nyi mwatowe mapesa nde heli mwakahandza, karitsudjuwa tsi nde hali iyo, iyo si watrangazadji karina kudja mdji ya mamva manduo, izo ridjo shinda rinanuwe ndo ukaya hazi isa ifanyishiha. Sha aswilan, karina kudja hamba rambe inu première couche, karina kudja rambe inu deuxième couche, karina kudja rambe pvanu hazi hisa. Karina udjuwa. Sha ngari amini ukaya zombo zipvirilia ndrongo hama nda zinu, sha mfikiri ukaya pvala Warabu leo yaho wao kwafanya hazi na maudu djumwa. Apvo ritsawa nayi, iyo ndo pvanu rapvirwa ne zisabu, kaubidi ke ridja ifo montsa mfikiri, sha usiku wa leo yahowa, na ne djumwa, ani Warabu kwafanya hazi. Na pvanu linu pare ikao ngalifanywao ni Warabu wa Maturki. Wao ndo wandru ikao ngwafanyao ze hazi zinu. Epvo nge wananyasi watukufu, mwazoweya ubaki harumwa matangazo yahatru yanu. Na mke djuma usaidia ipage ili nawiri, ike harumwa uaminifu. Na mongoni mweze ndrongo rihutadjiao, ndo saidia ipage, hena mba ndrongo ikao ngedjiriyo, mwipartage, mweme ipage, mfollow ipage, ili msaidie, yo ne mba ndrongo ikao leo ye madhwamana wa Info du Nord ngwadjo mhutadjiani, msaidie page. Hama nde namna ipage yahima, hahumsaidiani, eze ndrongo ikao ngazidjiriyo. Ngamonao, apvo rele ukaye hazi rake djahisa, au kaye zila zombo zipviriliao sawa no hazi, tsa zinu ngizo pvanu, wananyasi ikao ndo wapvire fanya hazi inu, wananyasi waho Warabu wa Makolaki, Maturki, ngo pvanu. Sha usiku wa leo yahowa, holiho kiarabu, leo yahowa na maudu djumwa, pvo kapvaka hazi. Sha holiho rikaudjihundra harumwa emikabala inu, yapvo ika wadjibu pvatsu rili rimwoneseni mbapvi, ukaya baada rilo harumwa mkabala wa Mbude, yapvo iza ka wadjibu ndo mwonesani le pare linu ukaya, wandru wanu waka harumwa udziro kabisa. Wandru wanu waka harumwa udziro kabisa kabisa, wandru wakaulawa harumwa le pare la Mbude. Yapvo mze watru, msafara unu. Djomani mhokuwa. Ngohokuwa, ye harumwa holiho ri uparisa pvanu ne namna ze ndrongo uzisa. Pvanu mndru adjamba ye hazi inu pvanu isa ihisa hau pvanu dje. Hau pvanu ngwadjo kauredjei. Holiho ndawe, holiho raiya wahe le bavu linu. Ewa. ngapvo apvasa baada hamba rionese rai yahatru. Handani ngamdjo honesa uka ismu yangu mi Prof Mahamoud. Hatunda iho kuwa ya Mbude. Yapvo si wandru ikao ngarifurahiyo he zendjema zinu. Sha ndo ukaya e rai yahangu nadjo onesa ndo uka pvanu ngasi omwandoni nde première couche. Yapvo iladhimu sisi rafanyiliwa rishinde ridjuwe ukaya zinu pia jitihadi na mitsango na namna ko pvayo sirikali wa contribuer. Apvo hena namna yontsi pia ngandzo erifanya entretien si rafanyiliwa. Rione furaha iyo, enge maudu ridje rione ukaya apvo. Pvala holiho hudja harumwa jitihadi ya mitsango. Pvala rikarisho ukaya, ngodjo rectifier le kalima ilo. Pvala rikarisho ukaya harumwa mdji wa kuwa kwadjaka wandjia harumwa ye contribution iyo. Yewa, yapvo nge yapvo heni mdru yambe hali iyo, heni mdru yahandza amenye. Yapvo pvoka pvanu pvahanu pvatso mdru wandzo amenye. Hena pvahanu pvatso hamdjamba nayi. He. Sha mimi ngamdjo hambia ukaya harumwa ye namna he contribution iyo yontsi pia, iyo hata omdji wa kuwa mimi mengoni mwa wandru ikao waka harumwa ye commission, wakati waka udunga za mferi zinu, yapvo ntsuona mdru harumwa ye Mbude inu yadjo amba ukaya katsudjuwa le funvu la kuwa, pvo pvahanu latrilwa, no pvahanu ya wandru waka upveha wontsi pia, sha ngaridjuwao ukaya hena namna yontsi pia karidjadjo shinda ike midji inu ritsange sawa, hauka iwa midji yontsi sawa. Omuhimu hena namna ntsi pia mdji wa kuwa wandjia ho Beyani. Ho Beyani. Ho Beyani. Yapvo ngamdjo kaya, yapvo alama nda inu kaya ye mayo ya mwanadamu yo matsanu, yontsi sawa. Apvo ngapvo yatrende, ngapvo yadunga, ngapvo. Yo kena ukire kale o. Tsena si wandru ikao, rikahenda he namna heze kahatru za hatru, ne mila ya hatru. Yapvo lazima. Pvanu ya djandro, ya djana iwo hadja. Pvanu dziro nde yahe yatsuhudja. Sha heni heli raka ufanya yontsi pia. Izo mitsango ikao zika ufanyiwa hasibabu nde midji yahatru, neze mila zahatru. Yapvo eni hali ngapvo Djomani ikao nde mdzadze. Yapvo namna hoka mdzadze, uka no wana, uka ne. He. Apvo mdjo kaya, ngapvo mwana mhuu, ngapvo mtiti. Izo releo kena ukiri, kuwa yatsanga sawa na duniani. Voilà, ya djapvo ka duniani kana udjo kutsanga sawa na helenje. Dje heli kuwa yapvo ngapvo mdzadze, ngapvo mbaba, sha wontsi pia wa contribuer pvanu, sha sontsi pia rika ho Beyani. Rika ho Beyani. Wakati ramba sisi karitsundja ho Beyani, zeno karidjafanya. Harumwa milioni ngapvi nde zarumishiha ho pareni hunu? Le funvu la hanyu nyinyi, la kimidji, la haudjimlifu. Haudjimlifu wahe upande wahe, indi niyo ntsina shinda nambe kimidji, sha ndo ukaya kapvatsi mdji harumwa le bavu linu, ikao reka mna mdji, reka mdru mbaba, sha wontsi pia wakana mitsango, ikao waka ucontribuer. Aya ngapvo ze compte zahe midji inu pia, ikao waka ucontribuer, yandisa rantsi Djomani, yandisa kuwa, hata idje ihonde hata riwasuli helenje, emidji yo pia haina mdru aono kaya rika harumwa problème. Yapvo hena mdru. Nge holiho ndawo holiho we raiya. Haukaya pvanu wela wa Djomani sha ngotronde undja kuwa. Naam. Yapvo ngamdjo kaya hena heri djo ka utrende idjile midji yo sha ngedjo utrende idjile kuwa. Hena. Ehe nge ngwadjihisi dje? Yo kapvatsi mwanadamu udjo ona ukaya rikana ndzia. Idji ikambi, apvaha ridja ngarifanyiwao, katsuona ukaya, baisho ngariremwa unidjuwa sha pva ngasina furaha, uka imagari ngenda ondro. Ngenda ondro. Epvenge yapvo mwanadamu udjo andza amenye zinu. Wo mwanadamu kombe se yankili imenye. Nge holiho ndawe, holiho ndawe, no wandru ikao ngwao manga, hosoni mwa ze mali zinu. Hauka ngapvo wandru walo manga ngwambo hari pvanu ihazi kedjafanyiha ndro, aye kande hali inu hari djo ka djau, ngono, ngwauno hama bêtise, mtsi dja mfanyilwa ze hazi mbi mwa, zafanyilwa Ipvembeni, ehe, wewe hudjandza uwambiye dje. Holiho ndawe, holiho ndiho uzo nao. Ya wapvaha hunu sa suala ikao linihusu, hauka mi mndru nafanya bâtiment. Yapvo harudi tsena, tsihundru bahati, tsifanya namna ya ukaya, tsiono heli ya pare, harumwa ze ntsi za shiarabu. Yapvo raha karitsudjuwa, epvanu heli rafanyiwa inu. Inu ngedjoka uka namnadje, sha déjà ifanyiwa e première couche. Yapvo sisi ngariwonao ka e dosage yafanyiwa. Ne namna zifanyiwa, ora handru kwadjafanya le peleo. Yapvo mwanadamu atsishangaye, hauka yapvo raha karidjaswili harumwa étape ya pvili. Yadjoka hamba uka ngu corrige. Ewa, pvo hukandza upvenulo wandru, ka ngwao manga, haswa ndo walo manga, ka pvanu wandru walo harumwa hidza. Pvanu hena mndru udjoka handza ambe ukaya ze ndrongoo ngazendo nayi, wo ngudjo hamba, sha ndrongoo yatsuziona, yapvenge apvo apvaha randzi ridja harumwa étape mndru nguono, yapvo ngapvo enamna ya ukaya mndru atsijuje ndrongoo raha zatsu waswili daraja hayo. Hauka pvanu ngaridjo upveya omtsanga unu, enge sa yo eni mndru wa ucorrige, yadja corrige. Ewa, harumwa ngwandzo weleze ukaya, Holiho, holiho we mndru wa bâtiment. Apvo kwandza upvenuliye wandru kaya, nyi wandru walo manga warantsi hau hau. Nele fidjo, ze roho zaho. Na mndru djo isha ari. Na linde randzi yaone, hauka pvanu wandru pveyao mtsanga unu, randzi, apvo eka ngapvo namna. Sabu pvala, holiho mi tsila hata duniani, tsamba pvala, hazi ya duniani pvala isehisa. Sha pvanu hunu, sisi randzi djomani, hata uwaswili kuwa, ngasi harumwa e première couche. Ye pvala, apvo karina udjua udjudje, ohafinisewa. Sha holiho nde hazi liyo, holiho nde hazi yafanya kuwa. Yafanya duniani uheya mandza hata helendje. Huono kaya hazi ipviri ndro. Iho raha ndjaona. Iho raha ndjaona. Sha mimi ngamdjudje, hunu nionao. Raha karidjadja harumwa e phase yahe ze territoire. Yapvo iyo nde idjo utsongeza rikubali ukaya. Heli ze ndrongoo zifanyishiwao. Enga zendao ndro, au kazitswenda ndro. Sha ndo ukaya sisi ngarionao ukaya inu yafanyiwa. Inu nde namna wandru wakaofanya, sha apvo ngarilindao ripveye, le sanga, apvo wakati yeni mndru wa udjudje ngudjo djudje apvo eka ngapvo trace, apvo eni hali pvatsu sisi ngaridjo djo wambia, wanu wafanya hazi, uka ngapvo pvanu fulani, kweze ndrongoo kazidjakiri. Iyo nde hali ya hazi. Ok, upvo nge holiho ndo waridungao pvanu, apvo hudjwandza uwambie ndrongoo ndrini. Kalima la kiraiya, holiho nyaswiya, holiho nde zidjiriyo, holiho ndizo uonao, ye hudjwandza uwambie uangalizi, uangaria wapva hanu wadjuka angalia pvanu apva, hudjwandza uwamakinishe ze roho harumwa kalima hii. Mimi tsikahandza nionese namna ya ukaya haina mwanadamu, ikao ngwishiyo ari ari. Yapvo ngapvo namna mbili ya udjua udjudje, hauka ye udjua udjudje uka ze ndrongoo zifanyiha ndro au zifanyiha. Sha sisi riwonao, ngariwonao ka ihazi ngefanyiwao, ngariwonao ka ze ndrongoo ngazendeleao. Yapvo ridjomba Mungu hata le shirika linu wafanyao, ze ndrongoo zike ndjema. Epvenge yapvo haina mndru ikao nguono ukaya ze ndrongoo ngazendo nayi. Nambe upvalwe ifoti raha wandru wedjenda zao, isa yo ngaridjo wambia walekeze. Ani, ula wasiya waho hudjwandza wambie wala wandru ikao ngwa commenter, ngwa iho ngwa tsi ngwambe bwabwabwa. Voilà. Eka le mndru haono erreur sha yambe, ok, erreur ngiyo pvahanu kadha, raha le shirika ledjenda zayo. Mndru atsira tsira shirika lende zahe. Hadja ndo amba pvale lazima wafanywa dja, wafanywa dja. Karina wapva nafasi, ngaridjo wambia ukaya pvahanu fulani kapvadjakiri. Tsirenge. Epvenge yapvo ndo pvale nakandza numakinishe ukaya, pvanu zinu hazi rizidjuwao, eka pvanu kadha kapvadjakiri ngarelewanao. Apvo ngaridjo djo uhadisi, ngaridjo djo wambia uka pvanu kadha kapvadjakiri. O, mwananyasi, holiho ndo wakati ra urengeyao, marahaba mendji ngarishukuriao, uka udjihundra pvwadzima ne Info du Nord, page ikao yo upvirilia ye amani no usawa no mwendo ndro, no ubadjini ezilio harumwa ibavu, ndo ubadjini ezilio harumwa imidji, ndo ubadjini ezilio harumwa iKomori, hama ndo wakati ikao pvanu rilawa harumwa omdji wa twaifa, ha upvirilia habari rakanazo iho, tsasi riwaswili hunu, ili ridje rionese ze ndrongoo ikao ndo zilio pvanu, holiho ndele pare la milinu. Rionese wananyasi walo Ulaya ya ukaya ze mali wasa wazitowa, wasa wahundre faida hazo, ukaya pare, tsa inu iso iwaswili, opvahanu yaka ulazimu. Yede, heli namna idjoka yontsi pia, mndru atsire nambe ba ngaridjo subutira mbele. Owe mantsi na hudjwa ho kamiti mndru wa hazi ya. Nana si pvatsu sisi ridjuwa ze hazi za bâtiment zinu, ne namna ya heze pare, raona heli ze ngawe na garantie. Yapvo ngasina namna ya ukaya raha le date ledja. Ledja pvira. Ledja pvira, ngasi sina le shirika. Na nyi le shirika. Ngaridjo djuwa hamba, uka enda pvapvi, opvalo problème. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amande namna mwaishia, ze fikira zahe mwananyasi, ya haka udjitamka harumwa Info du Nord. Ndo ukaya, hakandza onese ukaya ihazi, ngiyo na ze normes. Kaitsina mba problème, ihazi ngepvirao ndo, kapvatsi mba tabu, na neni mndru ikao nguhambo ihazi ngiyo na problème, na djitamke yaonese enamna ehazi ilo na problème, ne namna yeye yadjwandze fanyishihe, ba ngwao tayari ngwadjo djitamka hosoni mwa le shirika la Colac, ili waonese ukaya pvanu kadha, pvabidi wake kadha, kamdjazifanya, waone namna wadjoshinda waranjiane. Sha leo mndru atsibaki, hwadwamba djau, hwadwamba djau, na djitamke hosoni mwa ze erreur izo, pvao, walo madhwamana yahe midji inu, washinde wapare la shirika ha adabu na sheo na mastehi, waonese ukaya, no, no, no. Ndrongoo kadha, kamdjazifanya heli ya lazimu. Epvo nge ngaridjo onana harumwa mipango hama nda inu, eka Mwenyezi Mungu apvendze.